Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Ma, mama, bikinin ayah kopi hitam kuku dong. Ma, mama. Astaga Dragon, bapak kerjanya ngopi mulu sih tiap hari. Orang mah cari kerja kek, udah tahu beras sudah habis, susu anak habis, masih aja santai-santai ngopi. Dasar laki-laki nggak bertanggung jawab. Ngopi dulu mah, biar ada inspirasi. Inspirasi dari Hong Kong. Udah sana cari kerja. Mama kan tahu cari kerja sekarang susah. Kalau kagak nyogok, nggak bisa kerja mah. Dulu pas nikah bapak bilang, bapak mau berjuang mati-matian buat nafkahin mama. Tapi mana buktinya? Malah ngopi-ngopi santai kayak nggak ada masalah. Laki-laki semua sama aja. Berarti bapak sama dong kayak Ariel Noah. Beda jauh lah. Ariel Noah kan artis, bapak mah pengangguran tetap. Tadi katanya semua laki sama aja. Pokoknya bapak harus cari kerja sekarang. Kalau pulang nggak bawa uang, mama nggak bakal kasih jatah 1 tahun. Jangan dong mah, ntar kalau gondang bapak nggak bisa ganti oli, bisa-bisa turun mesin. Yaudah, makanya cari kerja. Udah malam mah, mau nyari kerja kemana? Pokoknya mama nggak mau tahu. Yaudah, ayo cari kerja. Yah, dah lah. Nyari kerja kemana ini gua malam-malam? Makin kesini, makin kesono aja cari kerja. Mau kemana mang? Malam-malam? Rupanya ceria wiang atuh aja. Ceria pala lu retak. Ini gua lagi sedih, Ing. Sedihnya apa sih mang? Ini Ing, gua disuruh nyari kerja sama bini gua. Malam-malam. Mau nyari kerja kemana coba? Suruh jadi gigolo kali gua. Kebetulan mang, gua lagi nyari partner kerja nih. Kerja apa nih, Ing? Tapi pakai modal awal mang. Gak ngapa-ngapa Ing, yang penting bini gua tahu kalau gua kerja. Emang kerjanya apa nih? Main slot mang. Jadi ntar lu yang modalin, ntar gue yang main. Main slot apaan Ing? Main permainan mang, tinggal mencet-mencet doang, ntar dapet duit gede deh mang. Lah enak ya, dapat berapa Ing? Kadang 5 juta, kadang 10 juta. Kalau Zeus lagi baik mah bisa 20 juta mang. Buset, gurih itu mah. Tapi gua nggak ada modal Ing. Lu kan udah nikah nih mang. Jual aja dulu kalung bini lu mang. Bilang aja buat modal kerja. Iya juga ya, nggak kepikiran gua. Ya udah gua balik dulu dah ke rumah, mau ngomong sama bini gua. Ya udah gua tungguin sini mang. Assalamualaikum. Mah, mah, mah. Gimana? Udah dapat kerjanya belum? Udah mah, tapi harus bayar mah. Lah kan tahu kita nggak punya duit. Mau bayar pakai apaan? Gimana kalau kalung mama jual dulu? Nanti kalau udah gajian, ganti. Katanya sih gajinya bisa 10 juta, 20 juta mah. Yang bener pak. Yaudah nih, kalung mama jual. Yaudah ya, berangkat dulu ya. Iya pak. Akhirnya bisa jadi orang kaya juga. Nih Ing, udah dapat kalung bini gua. Ayo dah, kita jual mang, buat modal awal. Lah ayo Ing, tapi pasti dapat 10 juta nggak nih? Udah pasti dapat mang, kalau kita berusaha mah. Yaudah yuk. Ayo Ki, petir Ki, udah kangen ini sama petir. Ayo Ki Zeus, biar bisa ganti kalung istri saya Ki. Buset ya Ki, udah 100 putaran gak nembak-nembak. Tega bener deh Aki. Yah, habis lagi. Oh, habis Ing, kata lu udah pasti menang. Iya mang, biasanya baru-baru emang kalah dulu. Ntar kedua, ketiga, biar udah menang. Yah, dah lah, ngapa nggak bilang dari awal lu? Kalau begini gimana coba? Malah kalung bini gua udah kejual. Tenang aja mang, berhubung ini udah nanggung, gimana kalau minta modal lagi sama bini amang? Udah kagak ada modal lagi Ing. Kali ada barang-barang berharga yang nggak pakai di rumah amang. Ada TV ono. Ya udah jual aja dulu mang. Lah ntar gue ngeliat sinetron aja gimana? Udah puasa dulu nonton sinetron, daripada bini lu ngomel lu pulang kagak buah hasil. Ya udah gue ambil dulu TV-nya. Nih Ing, TV-nya udah dapet. Ya udah, ayo kita jual mang. Nih Ing, kulkasnya udah dapet. Ayo kita jual lagi. Nih Ing, antenanya udah dapet. Kuy, kita jual. Ing, pokoknya kali ini harus menang Ing. Salah, perabotan rumah gua udah gak ada lagi. Tenang aja mang, pasti dikasih menang soalnya udah banyak keluar modal kita ini. Masa iya tega banget admin slot. Kita main di Princess dulu mang, soalnya Zeus lagi kagak galak. Ayo Ces, kasih yang cantik-cantik Ces. Ayo Ces, kasihanin aku Ces. Buset dah, ngembak-ngembak doang kayak burung blekok Princess. Ayo lah Ces, kasih cipokan Ces. Buset dah, tega banget ada Princess. Ayo neng Princess, buat Inten, ayo. Yah, dah lah, Habis lagi modal, Mang. Ya ada ing, malah harapan terakhir itu. Masih ada barang yang kepake nggak, Bang, di rumah? Soalnya udah mulai lenje nih Princess. Udah gak ada lagi ing, udah bures. Baju daster bini lu ada kagak, Mang? Ada ing, tapi emang laku dijual baju daster. Buset laku, Mang. Ntar kita jual di loakan. Yaudah, gue balik dulu ngambil baju daster bini gua. Assalamualaikum, Ma, Mama. Perabotan kita pada kemana, Pak? Kok pada nggak ada? TV, kulkas, mesin cuci. Jual mah, buat modal kerja. Terus udah dapat kerjanya? Belum mah, ini ayah mau jual baju daster mama buat modal kerja. Astaga, emas, perabotan udah habis kejual. Ayah belum dapat kerja juga. Sekarang baju daster mama mau dijual. Bukannya cari duit, malah ngabisin banda. Kalau kayak gini caranya, mama minta cerai sekarang juga. Titik. Loh, mah, ya adalah nasib. Gara-gara si Toeng ini jadi kusut urusan. Toeng kudu tanggung jawab kalau begini. Gimana, Mang? Dapat nggak baju dasternya? Baju daster pala lu bengkak. Gue dicerain sama bini gua. Gara-gara lu perabotan gua habis. Ya adalah, terus gimana ini, Mang? Princess sudah lenje banget ini. Buset dah, bener-bener gak punya otak lu, Ing. Perabotan gua udah habis. Gua udah dicerain sama bini gua. Masih mikirin Princess lenje. Kalau kagak, anak lu aja gade, Mang. Buat depo ini. Buset dah, depo sih depo. Tapi jangan anak gua juga digade. Kagak mau mampus apa lu, Ing?